byenveni dan nou dezyenm erdtan e zisteman, parey labitid, nou adres nou topik konversasyon. E ozordi, mon annan gran plezir pour entrodwir zot avek de madanm dan stidyo ki pou vin koz lo Seychelles National Heritage Resource Council. E bokou nou, nou koz lo leritaz, me petet nou pa vreman konpran kwa sa i nou leritaz e ki valer i annan e ki bann aktivite ki pe ganny fer pour promouvwar sa leritaz ki nou konman Seselwa nou annan dan Sesel. So, san tarde, medam e mesye, mon ankouraz ou petet pour form par nou konversasyon. Nimero pour text parey labitid i 2 88 89 89. Mon repete, 2 88 89 89, swa par SMS, swa par WhatsApp. E msye, madanm, manmzel, ozordi bomaten, mon annan gran plezir pour entrodwir zot avek Executive Director Executive, Miss Benjamin Rose. Benjamin, bonzour. Bonzour Sylvie, bonzour tou dimoun ki alekout. En plezir pour avek ou ozordi bomaten. E osi mon annan Miss Bethilda Walter, bonzour. Bonzour. En plezir pour avek ou. Mwan, mon kontan break the ice, parey nou dir, mon kontan fer aksyon, mwan. Walter, get mwan smile. Benjamin, dite, kafe, delo dan bomaten. Ki mannyer Benjamin i konmans son routin lazournen? Mwan, mon en dimoun ki lev granmaten. Wi. E ler mon ariv travay, 8 er mwen 20 koumsa, mon dite premye. Mon dimoun dite, mon pa dimoun kafe, mwan. OK. So, mon dite, mon biskwi bourbon, fromaz, en pti keksoz koumsa. Si mon en pti konfitir pa dan fridge, mon pran. Apre la, mon konmans mon lazournen. Mon pa pran nanryen ziska midi. Savedir konmsi, si mon pou antre kot ou dan ou lofis la, mon pou war en pti po konfitir lokal, bann biskwi bourbon. Biskwi bourbon, galet petet, bann bannann, i annan la. Ah, me nou kapab mars ansanm, byen. OK. Madanm Walter, dan en dite, Madanm Walter, pe mazin en dite, kafe, delo. Non, en kafe. En kafe? Bomaten pour revey mwan, akoz mon bezwen lev granmaten. Wi. So, mon kafe, en kafe nwar, wi, tou le bomaten. Apard sa, dan 10 er, mon pran mon pti goute, wi, en tas dite byen so, wi, avek mon pti samousa. Eski ou en dimoun ki petet ou dile, disik dan ou dite, ousinon parey ou kafe, ou kontan li kler? Granmaten kafe kler, 10 er dite dile. OK. Disik? En pti disik. En pti, pti gin. Wi. All right, OK. So, vwala, nou konn en pti pe lo sa bann madanm, zot habits, parey nou dir dan granmaten. Now, leritaz. En mo ki bokou i servi, me eski nou vreman konnen ki savedir leritaz? Benjamin? OK. Mon krwar sa mo, selman si nou etidye sa mo li menm, leritaz, i vedir bann keksoz ki nou'n erite. Wi. Nou pran konsyans bann keksoz ki nou bann zenerasyon, nou bann granparan in fer, in met la, pour nou kapab annan sa prezan ki la e pour nou kapab determin nou fitir. E se pourkwa nou bezwen prezerv sa ki nou, nou annan konman leritaz. E bon, souvandfwa, dimoun i konfiz leritaz, tradisyon, kiltir, eski i menm zafer, eski i annan separasyon, wi, eski i annan, i konplemant lezot keksoz. Annefe, kiltir i en pe pli zeneral e i pli deep, mon kapab dir, wi, akoz kiltir i fason viv en pep, i bann panse, i bann mannyer viv, i bann mannyer fer, i bann mannyer reazir, ki mon kapab dir ingrain dan en pep, ki fer en Seselwa diferan avek en Morisyen, ki fer en Morisyen diferan avek en Angle, e i kiltir global, nou leritaz e nou tradisyon, tandis ki tradisyon i nou fason ki nou ti abitye fer. OK. Si nou ti abitye balye avek balye zik koko, si nou ti abitye fer nou moukat, sa i nou bann keksoz tradisyon e bann leritaz, bann keksoz ki nou'n erite pandan, diran bann diferan letan. Mon pa konnen si Madanm Walter i annan en pti keksoz pour azoute. Leritaz i keksoz ki nou ki swazir. OK. Wi, nou zanset i kapab annan bann keksoz ki zot in fer dan lepase, ki nou ki vini prezan, si nou pa anvi fer, nou pa fer. Nou ki swazir kwa ki nou erite. Nou ki swazir kwa ki nou kontinyen fer. E letan nou kontinyen, nou kontinyen repet li, la i vin nou tradisyon. Par egzanp, nou annan bann leritaz personnel, leritaz familyal, nou kapab annan bann leritaz nasyonal, e tousala, en fanmir, li ki deside kwa ki i garde, par egzanp, en zeritye, legzanp, en kare later, ou paran in donn ou, i en leritaz personnel, ou deside si ou pou gard sa later pour zenerasyon ki vini, oubyen si ou vann. Sa i tou en desizyon, leritaz i tou en desizyon. Leritaz nasyonal i en desizyon ki gouvernman i fer, oubyen sa kominote i fer sa desizyon pour dir nou pou gard sa konman en leritaz pour bann dimoun ki vini a lavenir vwar. E en leritaz nasyonal, li, i toultan ganny proteze par, i annan bann lenstitisyon, parey nou annan nou seksyon la ki'n ganny fer, i annan bann lalwa ki kontinyelman protez li pour prosperite. Now, annou koz en pti pe lo council li menm, li, Seychelles National Heritage Resource Council. Now, kwa, mon konnen avan zot ti annan en lot mo, kwa ki ti ete avan e kwa ki ete la de le prezan? OK, avan, nou ti konnen konman Seychelles Heritage Foundation. Nou ti en fondasyon e nou ti en antite. Wi. Avek kreasyon nou nouvo lenstiti, nou lenstiti kiltirel, nou'n vwar nou ki tou leritaz in tonm ansanm. OK. E sanmenm sa ki dir ou resours leritaz, ki bout seksyon kot Madanm Walter ti ete, in vin ansanm avek fondasyon, e nou war nou en pli gro seksyon kot tou leritaz Sesel, wi, tanzib, entanzib, i tonm anba nou seksyon, e nou la pour nou fer sir nou protez, nou promot, e nou fer sir i annan konservasyon dan leritaz, me osi nou rod fason pour nou devlop bann sit, pour nou fer sir, atraver bann devlopman, nou osi anmenn bann reveni ekonomik. E zisteman, nou koz lo protez premyerman, nou a konmans avek sa, mon konnen ou'n dir protez, promouvwar. Annou konmans avek proteze premyerman, en. Ki en pti pe vreman council pe fer pour protez en pti pe nou leritaz? Annefe, sa i prensipalman nou manda. Wi. Pour nou se protez sa ki nou annan. Nou annan diferan seksyon dan nou striktir li menm ki fer diferan bout nou manda. I annan en seksyon ki nou get bann sit leritaz li menm. Kot la, nou fer sir ki nou fer bann, ki nou kapab dir bann maintenance, nou fer sir si i annan bann restorasyon pour nou fer, nou fer sir si bann, ler nou pase, ki mannyer nou kapab amelyor osi bann sit par kont. Apre nou annan nou bout osi ki annan resers. OK? I neseser ki nou vwar bann resers, bann resers la nou vwar bann leta nou bann leritaz tanzib e osi entanzib, parey la, nou kapab dir nou fyer ki Moutia in ganny mete lo lalis UNESCO, enskri lo lalis UNESCO. Wi. E tou, an fezan bann resers, an fezan bann piblikasyon, an fezan tou sa la, i enkli fason pour nou protez nou leritaz, edikasyon, nou fer bokou bann ledikasyon, nou annan bann klib leritaz dan lekol, kot nou fer ledikasyon avek bann marmay pour konnen akoz nou bezwen proteze, akoz nou bezwen donn valer, donn valer, i en lot keksoz ki nou fer, nou leritaz, pour piblik an zeneral konnen pour dir sa i bann keksoz ki'n la, ki nou'n erite, e si nou'n kapab ariv, parey mon dir, si nou'n kapab ariv kot nou ete, wi, se par nou bann zenerasyon in protez sa ki zot annan, parey ou protez ou byen, wi, zot in protez sa ki zot annan pour nou kapab erit tou sa bann atou kiltirel ki nou annan. Akoz si nou pa fer li, si nou pa protez li, i pou ariv en bo zour ki nou vwar lenfliyans eksternel i vini, e i pe arive kot nou asize, nou dir, be, ki nou ti annan, nou, konman Sesel, menm nou napa bann pep endizenn, be ki nou ti annan, nou, konman Seselwa. Ou konpran? Nou pou arive, nou pou reflesir e nou bann zenerasyon fitir i kapab kestyonn nou. Nou pou napa pour nou montre ki nou ti annan, kot nou'n konmanse e kote nou'n arive. Se sa ki nou bezwen kontinyen protez nou bann atou kiltirel ki nou annan. E ler nou koz petet lo kote bann assets sirtou, anba zot council, konbyen keksoz ki annan anba zot council ki la prezan i tonm anba zot responsabilite pour proteze? Annefe, nou annan kantite, kantite assets. La nou annan tou, premyerman, nou annan tou bann sit leritaz ek tou bann moniman. I tonm anba nou. E nou osi, nou annan tou bann resers kiltirel ki Miss Bertilda i spesyalize ladan. I tonm anba nou. E osi nou annan bann, nou vwar, nou bezwen, nou kapab dir assess serten bann sit ki nou war i annan bann laspe leritaz kot nou bezwen proteze e nou fer en assessment pour nou kapab deklar sa bann sit, bann sit nasyonal oubyen bann sit ki nou bezwen liste pour bann proteksyon. Kekfwa Miss Walton i annan bann keksoz pour azoute. Pour azoute, wi, nou annan 46 moniman nasyonal ki'n ganny deklare e ki ganny proteze anba lalwa. Answit, nou annan bann lalis ki nou etabli, nou annan en levanter ki nou'n fer, Mahé, Praslin ek La Digue, e apartir sa levanter, i annan bann moniman oubyen bann sit ki nou krwar i annan serten potansyel ki kapab ganny deklare konman moniman nasyonal, e nou pou bezwen anmas bann lenformasyon istorik lo la, gete kwa vreman ki strike out about it. La, sa letan nou'n fini konplete sa, sa a ganny anvoye kot nou SG, ki petet apre i ava prezante dan kabinet pour dir sa bann moniman i annan potansyel pour ganny deklare, pour ganny proteze anba lalwa. E, wi, wi. In regards to bann travay resers ki nou'n fer dan lepase, ki nou pe prezerve, i annan en kantite, sirtou lo bann aktivite ekonomik tradisyonnel, ki sa i dan nou dokimantasyon, i baze anba kot mon seksyon. E sa dimoun, kontinyelman nou ganny dimoun ki vin fer resers. Sirtou nou ganny tou sort kalite Seselwa, etranze, parfwa osi nou ganny bann etidyan ki pe etidye aletranze, ki letan zot ganny bann proze lo zot pei, zot toultan kontakte nou, e nou ed zot pour zot nou pou kapab fer zot bann dissertation. Mon kontan konman zot dir zot ganny bokou bann resers, e nou, parey nou dir, i annan bann zelev ki pe kontinyelman promouvwar atraver zot ledikasyon, parey Miss Walton in dir, atraver liniversite, zot bann tesis ki zot pe fer. Now, aksesibilite lenformasyon lo lemonn, dan lemonn digital, eski sa i enn zot manda pour, akoz mon vwar bokou i annan bann keksoz ki petet dimoun pe rode akse avek lenformasyon at the fingertips, parey nou dir, ki oter i ete lo zot priyorite pour fer sa bann lenformasyon ki zot annan aksesib? Wi, i en priyorite pour nou akoz nou konnen dan lepase ki nou departman in ganny afekte avek fungus e nou seksyon pa ti pe ouver avek dimoun pour vin fer bann resers. E apartir de la, nou konmans digitalize nou bann dokiman, nou scan, nou annan bokou recordings, bann interviews ki nou'n fer bokou dan bann lannen 80. Sa osi nou'n still lo bann kaset odyo. Nou'n convert zot, nou'n met zot digital. Pa tou, sa i ongoing. Epi osi nou annan en pti pe constant staffing, dimoun pour fer sa bann travay, akoz i pran en kantite letan. Par egzanp, letan nou fer bann interviews, par egzanp, zis pour asize pour transkrir sa bann interviews, i pran letan. So ki nou'n fer la, nou'n digitalize li en pe, otan posib ki nou kapab, e petet mon panse a lavenir, nou ava annan en platform ki nou kapab met sa bann keksoz la pour ki piblik i ganny akse avek. Je peux jamais zis pour note, eski zot napa en website? Petet ki sa bann lenformasyon i kapab ganny lo zot website? Nou annan en website, me nou website i, nou pe zis fer en pti modernizasyon avek sa merging ki nou annan. Wi, definitivman, nou kapab servi sa platform pour bann dimoun ganny lenformasyon avek. E de plis, mon ti a kontan azoute pour dir nou pe travay etrwatman avek Liniversite Sesel, kot osi la nou pe devlop en platform osi kot etidyan, dimoun an zeneral, i kapab ganny lenformasyon. Se Madanm Choppy, Penda Choppy ki pe ed nou pour aktyelman annan tou sa bann lenformasyon, akoz nou vwar i neseser ki nou annan lenformasyon dan en fason digital. Wi. Akoz, zisteman, tenm pour sa lannen pour Heritage Week i Heritage and Climate. E ler ou mazinen pour dir, si nou napa dan en form digital, arive ki i annan en tsunami demen ankor, ki i afekte nou arsiv oubyen nou landrwa statik ki leritaz kot i ete, tousala i perdi. Nou pou napa li dan en lot form. E se sa ki nou bezwen kontinyen mazinen, ki pli bon form, dan ki konteks nou bezwen annan nou bann resers, nou bann atou entanzib ki nou kapab proteze a tou pri. E nou pe kontinyelman fer li, parey Miss Walter i dir, staff i en pe nou problenm, me selman nou realize pour dir i en travay kontinyel e nou pe met bokou zefor konman enn nou priyorite pour nou fer sir ki plis dimoun, sirtou plis zanfan, i ganny akse avek bann lenformasyon, bann resers, akoz sa ki pou ankouraz zot demen, kekfwa pour rod en karyer, pour swazir heritage management konman enn zot karyer, e osi pour kree sa lapresyasyon. Zisteman, ti annan en msye la, Peter Nichols, mon krwar i sinyen, ki fek fer en liv pour en PhD, Maroons of Seychelles, e in devlop sa lentere, ler in vin Sesel, e ler son paran in share ek li bann fason fer Seselwa, ki'n devlop sa lentere pour li pran sa konman son tesis pour en PhD. Nou koz lo zanfan, promouvwar nou kiltir, nou leritaz, tou sa ki nou ete, nou lidantite konman Seselwa. Mon fyer pour dir, i parti sa ki nou ete, nou ozordi, ki nou pe grandi avek. Aksesibilite, mon konnen zot in ganny, parey Madanm Walter in dir, ti annan problenm fungus. Eski zot pe annan en landrwa kot tou sa bann lenformasyon pou ete, pour vin vizite, pour ganny akse avek sa lenformasyon? Mon konnen archive ti anba renovasyon, mon konnen library petet, eski i pa tonm anba zot, me selman sa building ki zot ti ladan, eski zot pou retourn menm landrwa kot zot ti ete, ou sinon nou pou war zot dan en nouvo batiman? Anefe, ler ou pe koz lenstiti li menm, lenstiti li menm, nou annan kantite plan pour nou, parey ou konnen, pour dir la, ki nou ti dir National Library, i pe ganny renovate, i pe ganny refer, e sa nou konnen pour dir National Library pou retourn parey i ti ete, pou annan plis lespas, zanfan i kapab vini, akse pour li. Nou annan plan osi pour nou refer nou archive, i bann plan konkret, ler mon pe dir, pa bann gran lide, me i bann plan konkret ki nou bezwen refer nou archive. Antretan, nou kot Seychelles Heritage, nou osi en nouvo building, i pou konmanse tre byento, sanmenm sa lannen, kot nou pou annan nou building pour nou. Ler ou pe dir akse, akse fizik manrmay i annan, e osi akse lo bann diferan platform. Nou annan nou website, nou bann group zanfan lekol i konn byen. Mon konnen pour dir mize osi, zot annan zot website. An zeneral, kiltir, departman kiltir, i annan zot website, kot bann dimoun i kapab akse sa bann diferan website. An plis ki sa, nou travay etrwatman avek bann lekol, kot sak vakans, nou organiz bann aktivite pour zanfan lekol. E i annan bann coordinators dan lekol ki nou lyez avek, ki nou fer sir i annan bann aktivite. Mize mon konnen osi i fer parey. E si zanfan i annan lentere, ki zanfan i annan lentere, nou vwar toultan pour dir zanfan i annan bokou, bokou lentere. Parey nou ki kekfwa nou negliz en pti gin sa lentere, oubyen napa koneksyon. E nou ankouraz zanfan pour vizite bokou. Menm dan letan COVID, nou ganny bokou bann request sorti bann pti marmay, bann toddlers, pour gran zanfan, bann adilt ki'n vin deor, ler zot vin ek zot zanfan, zot vini, e nou ganny kantite request kot zot le vin vizit bann sit, konn lo nou leritaz, konn en pti gin listwar, sirtou parey kot Domenn Rivière des Prés, preske tou le mwan nou ganny de a trwa group zanfan ki vini, e zot le reste. Zot le reste la for the whole day akoz i annan lespas, zot konn nou kiltir, zot konn en pti gin nou tradisyon, nou eksplik zot, e zot enjoy. Lentere i la. I zis ki nou bezwen annan en progranm pli konkret avek Minister Ledikasyon ki nou pe fer demars pour nou annan sa. Kot menm dan lekol, i fer en pe bout en pe plis avanse. Kot kekfwa i annan cultural education dan lekol. En peryod, de peryod, kot marmay i aprann lo nou kiltir atraver cultural education dan lekol. E sa mon krwar, si nou kapab etabli fer sa, nou pou ed nou zenerasyon fitir pour annan plis lapresyasyon pour nou kiltir. Bokou fwa nou vwar kot zanfan, nou retourn lo zanfan, zot pa vreman kritike, me analize ki dan lekol, listwar ki zot pe aprann, i listwar Lerop, Lanmerik, lakontinan Lafrik, me isi Sesel menm, nou listwar, zanfan pa pe vreman aprann dan lekol. An demars ki ou pe fer avek Minister Ledikasyon, eski sa petet i en size ki zot pe aborde pour entrodwir listwar Sesel dan, apard lesklavaz, me nou listwar an antye, ziska kot nou ete ozordi, konman leson listwar? Bon, Minister Ledikasyon, mon konnen pour dir zot annan zot curriculum pour zot, e zot annan zot priyorite. Me selman demars ki nou pe fer, se nou vwar i annan nesesite ki marmay i annan at least sa ki nou apel cultural education, ok, ledikasyon kiltirel, kot zanfan i ganny sa loportinite fer kot a kot ek zistwar mondyal, i ok, i napa problenm, me osi zanfan i ganny sa loportinite pour zot aprann zot kiltir. E sa i donn zot en sans idantite. I annan bokou marmay ou war zot en pe vag, akoz zot pankor ganny sa sense of belonging, parey nou dir an Angle, e zot pankor konnen vreman kote zot debout. So, atraver aprann nou kiltir, nou listwar Sesel, sa pou ed zot ganny sa sans idantite. E mon vwar, mon annan gran lespwar ki nou pou vwar sa komansman, e nou bezwen deplis mazinen pour dir, i pran letan. I pou pran letan, ankor dan 10 an, dan 15 an, nou a vwar kekfwa bann sanzman ki pe arive e lapresyasyon pour kiltir Sesel i ava plis. Me mon pou al en pti gin plis ki sa. Ou'n dir mwan ledikasyon, mon pou al en pti gin dan lakour, mwan. Ou konpran? Si nou, akoz ler nou dir kiltir Sesel, mon pa pe dir Sylvie, mon pa pe dir Benjamin, oubyen mon pa pe dir Persida, nou pe dir nou tou konman en pep Seselwa. Savedir nou tou nou bezwen rekonnet ki nou rol nou pe zwe. Eski nou pe vreman, nou konman paran, edik nou zanfan? Nou zanfan i annan en swa apre tou, me eski nou pe donn zot sa loportinite pour konnen, omwen pour nou kapab edik zot? So, i pran nou tou pour nou kapab fer sa demars alafen di zour. Mon annan en kestyon ki'n antre, bonzour bann madanm, zot in koz lo ledikasyon, ki petet relasyon pou annan dan lefitir ou sinon zot pe konmanse pou fer avek Liniversite Sesel? Mon dir, anefe, nou'n deza konmanse avek liniversite, parey mon dir, nou pe travay etrwatman avek Madanm Choppy, me osi mon konnen pour dir i annan en kours ki Madanm Walton pas atraver, ki mon konnen liniversite i ofer, ki tous en pe cultural management, me selman, sa relasyon ki nou pe devlope avek Liniversite Sesel, nou pou transfer li konman en MOU, kot la nou ava annan sans pour nou tous prezervasyon, promosyon kiltirel, sirtou bann size entanzib, parey nou bann folklor, nou bann ladans, bann keksoz koumsa, en pe plis kot nou ava annan en database kot etidyan liniversite, osi ki piblik, i ava ganny akse avek sa bann lenformasyon. So, nou annan bann korperasyon deza avek liniversite. Savedir avek, parey bann lekol ladans, nou pou vwar kot pou annan plis korperasyon avek, petet. Deza lekol ladans, i tonm anba nou lenstiti, ler mon dir lenstiti kiltirel, Gran Parasol, lekol ladans, i tonm anba la. Zot annan en konponan, mon konnen pour dir lekol ladans, i annan en konponan ki montre ladans tradisyonnel. E osi la, mon pa konnen si ou'n tande lo Nasyon ou vwar, or lo radyo, ki lenstiti kiltirel in fer lapel bann dimoun ki anvi aprann ladans tradisyonnel pour vin pran form kot NACC, ki ti National Arts Council, vin pran, oubyen kot Departman Kiltir. E la mon pe lans en lapel ankor dimoun, vini, si ou anvi konn tole, ou vals, tousala. Wi. So, ou kapab vini, vin pran sa form. I annan bann zefor ki nou pe fer pour nou met a laporte piblik an zeneral bann atou kiltirel. Nou pou pas lo Heritage Week dan de pti minit, Madanm Walter. Be selman, i annan en kestyon ki mon pa pou kapab kit ou, Benjamin, san demann ou. Nou'n vwar de pli zan pli sa mo, en gouvernman ki fonksyonn parey en biznes, e zot, zot annan bokou bann asset ki kapab ganny commercialize to a certain way, ki kapab vin en reveni. Nou'n vwar kot Minister Tourizm in ankouraz bann diferan biznes pour promouvwar kiltir Kreol. Zot rol dan sa manda ki zot annan, eski zot pe commercialize zot bann site pour fer touris pey fees, ki vreman stratezi zot pe ale anver sa enn ki la? Definitivman nou pe commercialize, fer sir ki nou ganny bann reveni atraver cultural tourism, parey ou kapab dir. Parey nou vwar, misyon nou'n konmans peye, e nou ganny bon reveni, e nou pe met bann valer azoute lo sit misyon. Nou'n deza fer en deck, kot dimoun i kapab vini, si zot annan bann pti fonksyon en pe pli entim, zot kapab fer. Nou annan nou twalet fasilite, nou pe met sa ki nou apel long view binoculars, i pou premye dan Sesel, kot zanfan i kapab enjoy. Ou konnen ler ou debout en bout, ou vwar laba, parey i annan bann lezot pei, lezot heritage sites. Nou pe aktyelman fer en wheelchair access pour bann dimoun ki challenge, physically challenge. So, nou fer sir ki ler nou met en sit, nou fer peye, ki i annan sa bann valer pour nou fer peye. E domenn osi, nou pe fer menm parey, kot nou pe azout bann valer avek bann sit pour dimoun annan kouraz pour peye. Zot konnen pour dir sa fre ki zot pe peye, i vo lapenn. E nou pe osi travay etrwatman avek Seychelles Investment Board, kot nou pe idantifye bann sit ki annan bann potansyel pour nou kapab lease out ek bann potential investors, kot la, avek serten kondisyon, zot kapab komersyaliz sa bann sit. So, dan lefitir, pou annan plis osi bann sit kot ou vwar kot nou pe anmas reveni. Definitivman, sa i enn nou bann manda pour nou fer konman leritaz. All right. Nou koz lo, well, Heritage Week, Madam Walter, nou pou anmenn nou la prezan, ki egzakteman nou pe ekspekte pandan sa lasemenn? Bon, pandan sa lasemenn, nou'n organiz nou depi le 13, depi ozordi, wi, ziska le 25, en seri aktivite. Pour konmanse ozordi, i annan aktivite, i annan en talk, nou'n travay ansanm an kolaborasyon avek Mize Nasyonal, kot pou annan en history talk lo bann moniman avek bann sit, ki pou fer ozordi 9h30. E sa in ganny organize pour bann zanfan, osi byen ki annan bann piblik ki'n ganny envite pour lenvitasyon selman akoz ou konnen i annan sa kontrol COVID. Apre, ozordi menm, nou la, nou de Miss Rose, nou pe market nou aktivite. Wi. Sa le 13. Le 16, nou pou annan, le 16 ziska le 22, nou lo medya, nou annan nou leritaz, nou annan nou Facebook, akoz nou konnen dir bokou Seselwa i al lo Facebook. Nou Facebook i apel National Heritage Research Section. Dimoun i kapab al lo la. Lo la nou pou annan bann slogan lo heritage, lo bann travay ki nou'n fer dan lepase, bann legzibisyon ki nou'n fer, bann interviews ki nou'n fer ek bann dimoun, pou annan bann pti clip ki nou pou mete, ki dimoun i kapab al lo la e swiv. Sa pou ale zis depi le 16 ziska le 21. Apre le 19 ziska le 21, nou pou annan en lavant liv, nou bann piblikasyon ki nou'n fer kot Leritaz e bann lezot departman kiltir, e sa pou ganny vann anler Domaine Val des Prés. Nou pe profite osi pour dir dimoun vini, vin aste, akoz nou pou donn zot en pti rediksyon pour sa zour, akoz nou bann liv i range from 200 roupi a 650 roupi. So, letan zot vini, nou pou donn zot en pti rediksyon. Apre, le 19 ankor, nou pou annan Miss Rose pou anvoy en mesaz lo nasyon in regards to International Monuments Day. Lo nasyon, apre dan nouvel 8 er. Sa i pour le 19. Apre sa, le 20, nou pou annan en touring ankor, Domaine Val des Prés. Sa pou en group zanfan ki dan Museum Club. Ankor nou'n organiz sa aktivite an kolaborasyon avek Mize Nasyonal. Osi, le 20, nou pou annan en netwayaz lo en sit La Digue, en kavo ki annan potansyel pour kapab ganny deklare petet pour La Digue, akoz en kavo Hossain, i sa premye dimoun ki ti konmans biznes La Digue. Sa pour le 20, e sa nou pou ganny fer osi avek bann zanfan Heritage Club La Digue. Apre le 20 ankor, pou annan en lartik par ICOMOS Seychelles, i annan en komite nasyonal ICOMOS Sesel, zot pou fer en lartik lo sa tenm, Heritage and Climate, wi, pour nasyon. Apre le 21, nou pou annan sa unveiling sa viewpoint ki Miss Rose in koz lo la anler emisyon, avek sa access pour bann dimoun ki annan dezabilite. E sa pou, nou annan loner pour Msye Nady Zialor ki pou vin ouver sa access. Apre le 22 ankor, nou pou annan en lot cleaning. Nou pou annan en cleaning aktivite ki pou ganny fer Curieuse, lo sa sit kot ti annan bann lopital, bann lepre. E osi nou pou netway li, nou pou met li prop, apre nou ava gete si nou ava met bann board, mon mazinen pour dimoun ki vizit sa zil konnen egzakteman ki ti annan dan sa landrwa. Apre sa, nou pou annan promosyon pour ouver Venn's Town. Parey Miss Rose i dir, i peye pour antre, me sa zour nou pou fer li free pour bann dimoun ki anvi vin vizite, si mon byen, Miss Rose. Wi, wi. Nou a donn dimoun loportinite pour zot monte, al get en pti pe, vin servi sa viewpoint ki nou'n fer, admir en pti pe sa bann zoli views ki annan laba anler. Apre le 23 ankor, pou annan en lot lartik ki pou ganny fer lo climate change, impact of climate change lo nou bann moniman avek nou bann sit. Apre pou annan en, le 23 menm, pou annan launching sanson, en konpetisyon sanson. Sa pou ganny fer par Fondasyon Kiltirel Sesel, en group ki mon krwar ki ganny, NGO. NGO ki ganny dirize par Msye Patrick Victor. E sa ankor pou fer anler Domaine Val des Prés. E finalman, le 25, nou pou annan en cleaning ankor kot sit Trezor Bel Ombre. Sa in ganny organize ansanm avek Mr Wilkins. E li i pou anmenn en group dimoun ki pou vin lo sa site. Apre osi nou pou annan bann zanfan lekol ki dan Heritage Club. Sa an gro i nou progranm pour sa semenn Heritage Week. Benjamin, Praslin? Praslin kiryez. Praslin kiryez, me lo main Praslin menm, eski pou annan okenn aktivite? Non, nou'n realize pour dir ler nou fer nou progranm, nou'n realize nou pa'n tous main Praslin. Me par kont, nou kontinyelman annan bann dimoun ki travay ek nou, kot sirtou en pe nou bann partners, nou bann kontrakter, kot nou demann zot pour zot kekfwa come in, fer bann aktivite, fer bann netwayaz ki i pa neseserman lo progranm, me selman nou'n deza demann bann dimoun ki an menm tan ki annan sa bann aktivite ki nou, nou met lo progranm, zot, zot fer osi, parey nou konnen pour dir i annan nou moniman Praslin, Independence, kot nou'n dir si zot kapab donn en koudmen netwaye, i annan bann sit Mahé, en pe bann diferan landrwa, nou'n dir zot si zot kapab donn en koudmen. Me la osi mon pe vwar avek piblik an zeneral, si zot santi pour dir zot kapab vini, akoz nou travay ek bokou partner, si zot santi zot kapab vini, zot osi donn en koudmen oubyen fer keksoz, en zefor personnel, tousala, nou welcome sa bann zefor personnel, akoz dan lepase, i annan bann dimoun ki'n apros nou, dir, be nou, nou ti a kontan netway sa sit, nou dir, napa problenm. Si zis i annan bann asset, parey bann latonm, bann keksoz, i bezwen konnen ki ou pou fer, pa ganny domaze, and so on and so forth. Sa, nou eksplik zot, nou dir zot, otherwise zot kapab fer. Me selman mon krwar nou progranm i pour Heritage Week. Me nou travay i kontinyen. Nou annan sa lelan pour nou fer sir ki tou nou sit, nou fer sa zefor pour nou fer sir, e premyerman, i annan the good signage ki nou pe fer sa zefor, e dezyenmman, i reste an bon eta. Akoz finans i en constraint, me selman nou pa kapab toultan dir finans i en constraint. Nou bezwen rod bann inisyativ, parey nou pe mazin bann progranm adopsyon, kot bann fanmir i annan bann landrwa personnel, kot zot adopte serten sit pour zot netwaye. Nou'n vwar dan lepase, bann progranm adopsyon, wi, o konmansman i byen, me apre ou war i kit dan semen. Sa voyaz ler nou pe fer, nou pou bezwen annan en monitoring system ki nou fer sir pour dir i kontinyel. OK? So, sa i nou progranm, mon ti a kontan dir pour promosyon ki nou pe fer sa zour, i pour bann etranze, bann touris, akoz Seselwa i free admisyon, e par kont nou ganny bokou Seselwa, sirtou dan weekend, kot nou kontan, nou apresye, nou vwar pli ale, nou statistik i ogmante, e sa voyaz i pour bann, so, tou bann DMCs, bann taxi operators, i zot sans kekfwa pour anmenn zot bann kliyan, ki nou krwar atraver sa promosyon, nou kapab ganny bann repeated clients oubyen friends of the friends ki a vini, e nou reveni i ava en pti, i a donn vizibilite osi nou sit. Nou sit i pa zis pour en viewpoint, me osi nou annan listwar bann liberated slaves, bann zanfan ki ti annan en industrial school Mission, e zot ti konmans zot lavi la, e devlop zot lavi kot sa industrial school. So, i annan en listwar par deryer, osi byen ki en view. Zisteman, i anmenn mwan kot en kestyon kot, avek sanzman non, avek sanzman en pti pe zot striktir, parey nou dir, parey ou dir, zot in ganny plis bann assets, bann sit anba zot responsabilite. Eski i annan en levanter ki'n ganny fer pour kapab, pour leritaz li menm li council konnen ki valer bann lobze zot annan anba zot responsabilite, kwa ki'n perdi dan lepase, e eski i annan ki pou montre latransparans vreman dan zot travay ki zot pe fer konman en council? Le 21 deza, annan le 21, parey Miss Walter i dir, levanter ki ou bezwen fer, ou bezwen toultan update ou levanter. E i annan need pour nou update nou bann levanter, pour nou vwar, parey si nou pran bann sit statik ki la, bann heritage, nou bezwen update nou levanter pour vwar ki leta sa bann sit i ete, an term ki lobze, wi, nou annan en inventory, nou bezwen en pe plis lespas, nou rekonnet, pour annan inventory nou annan, e nou konnen ki kantite lobze nou annan, kote i ete, ki son seksyon ki i tonm ladan. Wi. E parey nou dir, be sa i kontinyel. Nou kontinyelman fer li, akoz parler ou gannyen bann request kot dimoun i demann ou pour borrow en lobze ki nou pa fer. E an ka kekfwa, dan sirkonstans en pe ekstrenm, kot ou bezwen, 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 la i annan bann kondisyon ki nou fer ladan, be selman nou pa fer li normalman. Bann landrwa ki parey ou'n dir, bann sit, i annan bokou dimoun ki petet dan lepase, zot annan bann, well, zot ankor annan bann lakaz ki annan bann valer istorik, ki form par nou leritaz. Petet lo kote prive, i en lakour prive, ki rol leritaz i annan pour ed sa bann propriyeter pour renovate zot lakaz, aranze ki at the end of the day, i reste en leritaz Sesel? Eski i annan bann korperasyon ki zot fer avek bann private owners? Wi, nou annan ki nou apel en Incentive Heritage Scheme. Selman la pour le moman, nou'n aret en pti kou akoz nou pe revwar sa scheme ki tou le de kote i pran konsyans sa ki zot annan pour fer dan sa scheme. Akoz nou'n konmans sa scheme, nou'n vwar, bokou fwa nou vwar ki nou konman leritaz, nou fer bokou, bokou atraver sa bann scheme, e bann private owners i fer en pe mwens. La nou pe dir, be si ou lakour, ler nou pe revwar scheme, nou pe dir, be si ou lakour i prive, fodre nou annan sa balans, nou vwar, nou leritaz nou kapab antre ziska en serten extent, be ou osi ou bezwen annan sa komitman pour commit to the other extent pour nou kapab konplet sa proze. E se pourkwa nou pe vwar, revwar en pti pe sa scheme. Pour terminen, en nouvo souf dan Council Leritaz, Benjamin? Wi, definitivman. Mon vwar pour dir i annan en nouvo souf. Nou en pe limite lo staff, me sa pa pou anpes nou atenn nou lobzektif ki nou anvi. E se pourkwa ki ou vwar nou lo sa platform, e mon sir ki nou pou servi sa platform en pe pli souvan pour nou kapab enform piblik, akoz nou santi pour dir nou bezwen enform piblik kontinyelman, ki premyerman zot kree sa lapresyasyon, e dezyenmman zot vin ek nou, zot zwenn nou pour nou fer sa zefor, pour nou protez nou leritaz, akoz alafen di zour, i apartyen pour nou tou. Nou vwar, mon annan en kestyon ki'n antre, nou vwar kot Sports Council pe bouz dan lakominote pour fer community sports, e petet ki zot, zot pou fer an term leritaz, pour antre dan bann kominote, pour petet avek partnership bann MNAs, bann DAs, pour promouvwar dan bann sant distrik bann aktivite kiltirel. OK. Annefe, nou annan, deza nou annan bann group dan kominote atraver ki nou apel bann senior citizen. Nou'n deza konmanse sa en pe lannen pase. E nou travay etrwatman ek bann senior citizen, parfwa atraver distrik. Wi, i annan sa nesesite pour nou kree plis sa community ki nou apel community awareness. Wi. E nou annan sa osi lo nou manda pour nou zwenn kominote, fer plis bann aktivite. Selman parey nou dir, ler i annan sa bann engagement, nou bezwen toulede kapab marye ansanm e fer sa bann engagement. E nou group Living Heritage pour le moman pe mars byen, kot nou war i annan sa transfer of knowledge ki nou dir, atraver bann zenerasyon par bann group vye dimoun e bann zenn marmay. E sa i mars tre byen. Nou annan lo nou progranm pour nou al ver plis, sirtou bann kominote. Any last words, Madanm Walter? Wi, mon war ou pran en pti soupir. Pour azout lo sa ki CEO pe dir, sa zafer living heritage la. I pa zis en zafer Departman Kiltir. Kiltir pa apel pour Departman Kiltir. I apel pour tou Seselwa. Tou dimoun dan lakour, kot i annan bann manman, bann granmanman, bann granpapa. Transmet zot bann savoir-faire avek zot bann zanfan. Donn nou sa koudmen dan sa travay. Nou, nou la, nou ava inisye bann keksoz ki zot kapab fer. Nou ava inisye bann aktivite kiltirel, nou ava inisye, me Seselwa an zeneral, i bezwen donn en koudmen. So, mon lans en lapel avek Seselwa, donn en koudmen pour nou promot nou leritaz kiltirel. Akoz Departman Kiltir pou fer sa ki i kapab fer, me nou pa pou kapab fer tou. Benjamin, any last words avan nou terminen? Anefe, mon annan lespwar ki piblik an zeneral, akoz i annan bokou, parey Miss Bertila in dir, i annan bokou ki kontan kiltir, me selman kekfwa zot pa ankor realize pour dir i annan sa nesesite pour nou vin ansanm, pour nou travay ansanm. E la mon pe dir zot, dan nenport ki kwen ki zot ete lo Mahé, pa ezite pour kontakte nou, pour dir nou ki zot panse, ki zot annan, ki kwa ki zot annan se zot, e nou, nou ava donn zot sa sipor teknik pour zot kapab kekfwa prezerv oubyen promot sa ki zot, zot santi pour dir i en atou kiltirel pour zot. E vwala, medam e mesye, ozordi nou topik konversasyon e parey Miss Benjamin e Madanm Walter in dir, apartir le 18, well, Heritage Week, e ou annan ou kontribisyon, ou responsabilite pour fer, pour promouvwar nou leritaz e nou tradisyon e tou sa ki ede pour kontribye pour nou konman en Seselwa ganny nou lidantite.